Tuni lha chan gei i puilhung u, i Pau Pathen, amasapen in loupina pachatna eipeh uvin. Kipa um lheh jengin, vannoi leiset pumpi kive thei le, athi amang ahilou le jat chom chom a boina nei um jongle eiho hi i kisuhsel sel nalai uvin, i dam nalai uvin, lasa ho jong athem in, ka ginchat lou lou in la nan sa uvin, athem thei lheh jeng uvin. Koimacha, achat te jong hipon, artist ahilou le gospel singer ho jong kou ngai pon, eima ho mama i them uvin. I dam uva ahile tujan pung 10 makhai le nengcha, lasah pen jong chu YouTube a mu thei hung hi ding dan ahi tah jeh in, YouTube a jong hung um ding ahi ta, tujan pung 10 makhai le hin na. Kipa um lheh jengin, tukum ECA thupi hile Christa a jung kho akiti. Hiche a la toh hin hung kitoh chet ding ahi. Ka gel in hile tujan hin hiche topic chu ka men nailou ding ahi. Hijongle tujan hin ka thupi men ding chu hile, mihem khat in Christa a kisahna Pakai a dinga hinkho aman tah ahile, lungthang tom tah a, amasang lampi a halhai alhai ding, mi aphah teitei ding, chutah le aji achate jong alungmonsah ding, neh le chah hen lang, sum le pai hen lang, lhagao thu hijongle abona ama mopohna ahi jeh in, tujan hin ka thupi ding chu hile, del leng ka phapa jou nadem, Amalek mite hi del leng ka pha jou nadem ti hi tujan a ina houlimna diuvin ka dei jin. Amasa penpen in Bible chang a na lut jeng u hitin, Samuel khatna, Samuel khatna bung 30, chang 1na pen a hi kan sim ding e. Samuel khatna bung 30, chang 1na pen a kahin sim suh ding ahi, hin sim pen tange. Hiti hin David le asepaite chu ahung uvin, ni thum lhin nin Ziklag kho ahung lhung tauve. Ahin Amalek miten Negeb gam le Ziklag kho chu ana chom uvin ahi. Ziklag kho chu ana chom gam hel uvin meiyin ahalvam tauve. Chule khosunga um numei jouse le alen aneo abonchauvin gal hingin ana kaimang uvin ahi. Mihem vang ana that pouvin abonchan ahingin ana kai uvin, anung lam uva ana kile kit tauvin ahi. David le aloite chu khopi sung ahung lut phat uvin vetan, khopi chu meiyin ana kihalvam hel in, ajiteu le achateu numei pasal abonchan min gal hingin akaimang soh tai. Chutah chun David le asepaite apeng jah jeng uvin, hakan akap uvin, athao angoi deh a, apen jou louhel kahseuvin akap tauve. David jite ni Jezreel khoa Ahinoam kitinu le Carmel khoa Nabal jinu Abigail jong chu min gal hingin ana kai tauve. Hijeh chun David jong alunghimo behseh jeng tan ahi. Ijeh inem itile asepaiten ama jeng jong songa seli hel ding agot kit u ahije. Ipi jeh inem itile mi jouse alunggim behseh jengin achateu numei pasal kikaimang ho agelkhoh behseh jeng tauve. Ahivangin David chu Pakai a Pathen minin akihatsah nana nalaiye. David chun Ahimelek chapa Abiathar thempu jah a aseiyin, thempu von ong pho chu neihin choipeh temin atile, Abiathar in jong chun thempu von ong pho chu David henga ahin choiye. Hichun David in Pakai dohna aneiyin, hiche Amalek mite hi anung u del leng kaphah pa jou ding hinam atile, Pakai in David chu ahin donbut in, del in, del in. Iti jongle naphah pa teitei ding, namite nahuhdoh teitei ding ahi, tin aseipeh tai. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan chu adin phatthei boh peh tauhen. Bible hi ivet ahile, kitilkhouna ding ahi. Bible hi Pathen aheikhum lekhabu ahin, leiset a lekhabu lah lah a ha kitahdoh pen, print ha kibol pen Bible ahi. Asunga hin tahsa hinna, khantouna, ahilouleh lhagao hinna dia abona hi um soh kei ahi. Bible theng hi ivet na hile thanop nop jong umin, kipapa jong umin, kah lah le mi chonset a kisuhdihna hemto chemjam tabang ahi. Hemto chemjam chu nachoi phat phat ahile nang jong na-at ding, mi jong a-at ding tina ahi na. Aseipa jong a-at tina chu. Tujan hin Bible kahin simdoh tan, kei jong i-at tan, nang jong na-at tan. Hia chu hemto chemjam kiti ahi. Hiche sanga jong chu hem jo Pathen thu ahi. Pathen thu hi hoitah a nakoma nakoi jongle namang kisan jong pha ding dan. Hijeh chun Bible hi mi lu chunga itaopi ho chunga ingap jongle Satan Diabol bol genthei ho jong chu apot in adam thei ding ahi, Pathen thangvah in. Hijeh chun Pathen thu anasat dan chu. Ahile David hi itobang mi ham tile kelngoi ching ahi. Kelngoi achin laiyin, ahile kelngoi achin laiya hi sahang ho, keipi bahkai, ahilouleh humpi ho hi hung jiuva, kelngoi ho jouse chu ahung pe jiuva, alhoh mang ji dan. Hiche phat le chu David hin adel jia, humpi ho chu akha akaopeh a, kelngoi ho chu achulhah ji ahi, Bible in asei. Ahat dan chu na, Pathen lhagao asunga cheng. Pathen hoitah a chondan juipa chu koi ham tile David lengpa hi ana hi ahi. Hiche leng hi nailou ahi. Ahile hiche lai hin, ipi iti tam tile, nikhat hi Philistine mihatpa Goliath kitipa hi, Israel te challenge ahung bol tan. Chulai tah hin a u te ho jouse, galthem, ahile alen ngen hitauvin tin, ama hi gollhang chapang ahin, gollhang hiu hiu laitah, gollhang panpan. Hichepa hin, Philistine mipa Goliath chu amu phat in challenge abol chu, agel in ahile kei chenge ti chu, a decision chu na Pathen toh akilona khom dan chu. Kei chenge, Saul lengpa jah a kei kache ding ahi, hiche mipa khu keima toh kisat ding ahi. Ahile gollhang chapang, ahile galsat jong themlou tah, a inkote a hou chu a upan na. Te nang ipi dinga nahung kilep lele ham, nalungthim setna nahung ahi. David dia chu jatha set um dan dan chu, nakilep le ahi ti chu, ahivang David hin positive mind anei chu. Nasat dan na fighting spirit iti pa, thangtomna lhagao anei jin ahi. Ahile hiche chun Saul in, nang che thei pon nate, ama khu gal hangsan ahin, mi toh kisat dan them ahin, nang gollhang chapang cha nahin, hithei ponte ti chu ahivangin ipi sa kapu chuti sei hih in. Ajeh chu keiin kelngoi kachin laiyin, sahang ho hung uvin, keipi bahkai ho hung jongle, kelngoi ho chu alhoh phat le hiche ho chu, hitia katha a, hiche ho kachudoh ji ahi, kelngoi te chu kaga huhdoh ji. Hiche kabol bang bang chu Philistine pa milen pa jong khu chutobang chu hiding ahi. Pathen tahsan nan chu na. A vision hoi dan, a commitment hoi dan chu kasei, sopite ho. Ahile hichea chu Satan hin ahile che tan ati. Ahile Saul in, Saul chu galsat them hijeh a, Philistine milen pa toh kidouna dinga chu ven ompho abonna ahile, ompho, ahilouleh tengcha, na tenglung jat jat abol ahile chet thei talou na, ama dia convenient lou ti dia, ama dia phalou dan chu. Hijeh a chu hithei ponte kei, hiche a thei ponge. Ahivang che jeng chu la ompho umlou hi, Pakai chu ompho apang hi. Hallelujah. David hin nasa kasah chu. Ahile adel lut jeng a, Jehovah nahu chu. Kei hi uicha kahi jeh a ti chu na. Philistine pa, kei uicha kahi jeh a, nang kei that dan nahung ham, tunia hi, na chungleng vachate na kanehsah ding ahi. Agaosap chu Philistine pa chu. Goliath chu agaosap chu David chu. David in nang hi thal le ompho le chule tenglung choi a nahung ahin, kei vang hi nahouset jing Pakai, hingjing Pathen Israel mina hung kahi. Hallelujah. Kikhe chu la. Tunia hi nalol katan ding ahi ti chu. Na, ajo ding ahi ta. Alet alet vanga chu anoise in, iti anoise ham, Pathen chu alen joi tina chu Pathen thangvah in. Mihem khat hin ven, Pathen avet lou ahile, ngap lel ding ahi chu. Pathen ivet phat le jo ding ahi chu. Pathen thangvah in. Tujan a nagel diuva pha chu, sopite ho. David hin ahi, keima, nangma hi tunia nalol katem ding. Nahaosat jing Israel Pathen, hingjing Pathen mina hung kahi. Tunia katha ding, nalol katem ding ti chu. Namite chu kei noiya um ding tai tina chu. Achen ahile, ajo jona chun. Ale hung nai chu mi galthem khat chu um phot, alen alen tong tamtah ahi nalai, sana sang jing ding. Ase ahile, Pathen ase khahsah chu lana. Um pho, ima jouse kivan vanga chu, ven a chalpang, laitah a chu chu la hiche song chu. Athel na, hitia khum a chu ta chu lana. Thi jeng chu. Hichepa chu David kiti. Hallelujah. David hina themkhat kasei. Ale David hi gal akon tan, chutah le Egypt gam a um tan, hiche akona hi achedoh kah a gal agasat kah ahin, a insunga Negev gam a Ziklag kho chu ana chom uve ti chu Amalek miten ana chom tauve. Hiche Amalek mite hi Pathen ahot dan dan hi ipi nam hitauvem na. Amalek kitipa hi mihem min hi chu, apu min hi chu. Ama chilhah chu hung tam val jeh Israel te Egypt a pat a hung kitoldoh uva, thachol tah a hung lai tah uva hi Amalek kitipan attack abol chu. Hijeh hin Pathen hi lungdam lou e. Itiham tile Pathen hi Israel, o kamite Israel chu kahin puidoh ding ahitai. Gamthip gam a ahin pui a, lal tah a mi jong achosah lou pi chu kinah ding nom lou hi. Israel te ahin puipui lai hin, Amalek kitipa hin attack abol tai, abulu tai, ajeh apol beh abulu hi. Hichu Pathen lungchang ana tohkhah lheh, hijeh chun suhmang ding ati chu Pathen. Hiche Amalek mite hi Saul koma Pathen asei, Israel te leng masapen chu Saul ahin. Saul lengpa Amalek mite hi abon a nasat gam ding ahi. Hijeh chun abon a natha ding. Chapang hihen lang, nunao chapang hijongle agancha teng khatcha nahing hoilou ding, abon a nasuhmang ding ahi ti chu. Pathen thupeh e. Pathen mihem hi thupeh phat le ahi jing, kikhel theilou Pathen ahi. Athu jong. Ale hiche hi sahmang in nasuhmang ding ti lai in Saul in abonchan asumang tapon. Ven asah chu ajou nai, jou chu ajou nai. Ahivang abon a suhmang lou chu gancha ahoi hoi ahin kikei tah chu. Saul lengpa. Ale ahoi hoi bong ho, ale kelngoi ho, loi ho, abon a ahoi hoi ahin kikei a. Ven Samuel in asei tah chu la Samuel themgao in ipi ham agin kajah chu. Sumang in kati hilou ham, Pathen lunghang tah chu la. Saul lengpa a thao kana nu kapansah kakisih tai. Pathen kisih ding chu. Pathen in bol in ati khat hi bol a le kilolhing chu. Pathen in bol hih in ati le bol lou ding jeng, bol in ati chu nabol a le nalolhin ding jeng tina chu. Pathen in bol in ati bol ho chu mi nunnom e sopite ho. Pathen in, ale sumang in ati chu asumang tapon. Ipi sei a, ka Pakai dinga, maicham dinga, govam dinga kahin kei ahi. Pathen kipah lou chu. Tulai i Christian dinmun u, eimite Christian dinmun, Manipur a Christian te dinmun, ale eimite Christian dinmun, Christian ho igel a le, o sum ihatto vanga Pathen kipah da igel pau ahi tapon, nangma nakipeh doh ding joh ahi. Nangman Pathen thu nanitna, nangai ding joh ahi Pathen kipah ahi bouve ti kasei doh nom e, o vai. Ahoi a, hoi. Ale chun Pathen in ipi asei a. Keima thilpeh a kipah kahipoi, kathu min angai ding hi kakipana ahi ti thu chu la. Pathen kipana hi thununna, obedience ti pau. Pathen kipana. Ale hiche chun alunghang behseh in, lengpa jong chu Amalek pa jong chu ahin kei a, tha louva ahin kei chu, Samuel lunghang behseh na, apona, chemcha hin ladoh uvin, tampau na thil gam jeng hin a, tha jeng chu la lol tan. Til lai a Pathen themgao ho chu nasa mong mong hi. Pathen pon kile kilou jeng u ahi. Ale atha jeng, gaosap ta ko. Pathen sumang in ati chu. Hiche hi sumang ding mong mong Pathen in Amalek kiti pa hi kavet nom lou ahi tina chu la. Na sumang ding ti chu. Ale hiche hin Amalek miten Ziklag kho chu achom uvin, meiyin ahal vam tauve. Ale aji achate jouseu, Ziklag khopia cheng jouse, David jite ho, sepai 600 jite ho, abon a na keimang gam u ahitai. Kho vang chu meiyin ahal uvin, koima vang athet pouve ti chu Bible in. Oh, akei gal hinga kikai ti. Ale ahung lhung tauvin ahile, khopi chu meiyin ana kihal vam tan. Ale anei jouse ana kichom tan. Chule achateu khatcha kimu tapon. Choltah a gal gajoute chu akap tauve tina chu ahah ding dan dan chu lolhin laitah a ichate, ijite, ale ana bei ding kiti chu aboi aboi hina in kihal ding chu. Gal hat lou le hipon, kap nung chu. Ha, kana kap nung bit. Sepaite jouse David thi abon a ngoi deh in akap uve ati chu. Chulai tah chun, ajeh chu ajite ho jouse kikeimang, achateu kikeimang chu apohnat behseh jeh u ahi chu. Alungna val u tina chu. Pasal lungnatna hi aboi aboi. Numei vang chu lungna vei, numei hi film pou va jong kap thei. Anu chon in Korea film ve hon in. Nati hon. Kap thei hon chu. Pasal vang chu mo kap lou. Apa thi ni hon hung ho kipa men hung. Kipa men. Kipa thu seina lai chu apa thi ni. Pasal le numei kihina kasei. Numei chu sukap tang tile igentheina thu isei a. Numei genthei khat thusim isei a, story isei a ile alhi hung suh tale. Ya lai hin donbut in tin. Ya mo. Numei le pasal kihina kasei a. Pasal kiti phat le, min sei jongle chal det tut ve. Khohsah lou. Anu thi jongle nahung ham kipa me. Natou, natou la pon. Vaihomna lai chu. Hilou ha, alunglen dia Pathen asem chu. Ale pasal khat hung kana, pasal khat lhasetah a kah a, ngoi dia kana thei kiti jin nasa mong mong tina ta chu. Sepai hangsan cheh kamu hitan. Ngoi dia kah lai tah chun, David loi ho sepai ho chun, David kisan jong hi, ven a lamkai pa chu sunga selih ding kisan a, agel ta chu. Nasa lou bang a, tijat um talou di. Eima mama chunga chu di ta chu. Ajeh chu, nang jeh a, gal ikon jeh uva ijiteu kikai mang hitai, ikhopiu kihal tai tina chu. Ven afel tauve, ahahsa mama jeng gentheina, ana dimset tai. Chulai tah hin David hi ipi asei em tile, ahivangin David chu Pakai a Pathen minin akihatsah nalai e ti pa hi, hoi kasah chu lai. Ahivang David chu Pakai a Pathen min akihatsah nalai e, akitilkhou ve ti chu. Kal a le hin ven, asepai hon la tilkhou talou chu, songa selih dia gon u hi. Kal a le hin ven, sopite ho, itilkhou ding idei chat chat uva, koima cha tilkhou ding um ji lou chu. Chuphat le eima le eima kitilkhou a kihatsah nai chu. Nalhahsamna le nasei dia nalhahsam cheh cheh. Yo, en kave chat toh, kahahsat toh. Kei vang imachan pung pung. Hijeh chun lhagao a jong kahahsa behseh, kalhahsam behseh, gobet kahi tai ti le. Gobet hi ta. Tukum kum 2021 na hin igel diuva, gel leng kaphapa jou nadem ti pa hi gel u ti tujan hin o. Igel diu hi, del leng kaphapa jou nadem. Amalek mite hi del leng kaphapa jou nadem tia Pathen adoh. A Pakai, a Pathen min akihatsah nalai e. Mihem khat hi ven natilkhou ding um hijongle kihatsah. Mi khat in anoise mai thei chu, ven igenthei a tahsa jong in chen lou phat le mi hi inoise ding tam ding ta. Itamse ding jong tam dehset chu, imelma jong tam dehset chu. Ajeh chu mi ho ho chu, anei chu kiselna anei jou chu na. Ei loi tabang, nang tabang, sopite ho, guhthima gentheina tamtah nanei ding ahin, abang khat chu vangsetna kisah mai thei. Abang khat chu damthei lou, kei vang kadamthei hih in, imachan pang poi nati mi jong tam ding ahi na. Abang khat chun, kei hi o, mi jong kapha jou pon, lekha kathem poi, kahin man um poi ti jong um ding chu. Abang khat chun, itobang kabol uva kei vang mi vangse mu kahi bouve, kei vang kavangpha thei poi, pasal khat hi jal le mi kapha jou poi nati na jong um ding ahi. Hijongle, David hi tilkhou ding neichat laitah songa sel ding got vang uva hi, ven ama le ama hung kitodoh ta chu la. Ama le ama hi hung kitilkhou chu. Ama le ama hung kihatsah, hung kihatsah tai. Akitilkhou tan, ahung patsa tan, ala lungthim ahin gelkhoh tan, ahung hatdoh kit tai chu, ngoi dia kap hi va hung hat ta chu na. Mihem hi, ven hou le hou lou, lolhin lolhin lou jong hi, lungthim hi bou chu a. Na motive adih a, attitude atiu pa khu adih a hile kichai ji. Hijeh a chu mihem khat in thangtomna nei le ipi la kilel ding o na. Ipi a kibol lel ding, Pathen khut ni napeh chu la, ale lhohbu napeh la chihna. Hichu nagel toh chan a thil khat Pathen he puma, Pathen toh pangkhom puma nabol a hile, losapna ding khat cha umlou ahi. Amen. Hallelujah tiu. Pathen hi aphai tina chu. Pakai a Pathen min a kihatsahna na nalai ji. Sopite ho. Korea kache hin Bible College hung kichai ta, in kahung lhun a hile, houbung lamkai tamtah pastor ahilou reverend henlang evangelist jongle sum ijat nan kipoh am ti hi question ibol chu mi ti ijat. Foreign a che ho ana hou jeh a chu kei chu hou ding hisah uvin, kei chu kipah chau le kati chu ven, Korea kache a, ale Bible jong hin jil a, sum jong themkhat beh hin kipoh in lang ti chu mi tilkhouna hin ken imacha kanei lou chu, kakichai chai a kahung le hung bou chu, sum behel a kahung le. Bahar a jong mi in kapeh nalai. Leiset hina chu vet le boi tho chu. Kei chun kana gel dan chu evangelist Paogin hi, o na vangpha behseh nangpi hi, na admire kabol e, ahilou le nang hi kapahchai. Ai, ajeh chu, lhagao ding khohsah jal a sum jong gel louva, hilanga nahung kile pai hi itiu le kati le khatcha nasei lou pi chu me. Nangol vale, ti kit nalai u chu. Kalunga na chu nepu kikhen le kalungja. Bolcha le kalungja thim ta. Khatcha ni ta isei lou hi. Imphal a katoh pai hi na. Chule nommo kasah tho chu. Kale che ding chan hi. Geneva a lang kale che ding chu sum lou mong mong. Thi company a kache ding chu iron steel ho company a kakitong le. Kahou ta hi ding tua hi. Ahivang nipi hoinu tah kicheng lou ding hin chi chu hi. Pathen program chu na, igenthei na ho jong hi. Ven, ihaosat lou jong hi Pathen program, Pathen phatsah ahi bou. Koima chan ipahcha tapou. Nangol e ti. Sum themkhat beh nan kilo le iti ham ti chu kakineppi pen. Mi khat lhagao mi da kaginchat pen hita chu eiho chu. Nommo kasa behseh Pakai. Keima hi la kahung hi, hiche tabang ahin. Kale che ding tam ti kagel chu ta. Le che jinga sum hoitah in lo ding ajeh chu kei hi kachena langa jangpat mi kahi chu. Kabol la hile kahou tah a kahung lou ding chu. Na, hou tah a kahung lou. Ahivang kahou a hile, tu tabanga Pakai lhacha kapan lou ding chu kahet kit chu. Nen va. Koima cha hou, evangelist a hou a hou chi kahet kha lou. Lhagao mang amet jong kahe kha hi. Hia chu kavet na hile, o Pathen in, o, ola in puiya tuni chan geiya eipuipa hi Pathen kathangvah e. Kahung dohna kal kum 10 ahung hitan na. Ahile kavet na hile, va jong hin, David hi, imacha nagel tapouve. Ahile sel ding agot nauva, akap ching lungdet phat ama le ama Pakai a Pathen minin akihatsah nalai je, akitilkhou ve ti pa hi na. Na insung mite nadem jongle, nangma kitilkhou vo. Amen. Tua ju nadon a, mi naphah lou va hijongle, naju neh chunga nalneo jel ahin, inchen nadin hoitah in pang ta. Pathen thangvah in. Phat khat le, nanoise ho chu nangin kivetsah ta. Kahiti tai. Pathen kabel jeh in, tunia hin hichan gei kahitai. Pathen eiumpin, tunia hin very latest car jong katol tai ti. Cho chu cho ja thanom na. Najite chu building sua chensah chu vahset sah ni diu. Hung hoi diu chu la. Hoi le hoilou jong hi umna na po bou ve. I umna hoi ahile kihoi jeng. Building sunga hoitah hung um jeng hi. Ngeh deh jeng chu. Eiho meikhu toh, meivam toh. Ahoi jah jah nahiu chu nangho. Ahoi jah jah nahi ve. Chilai la, kiuma jong adan dan um le chapa. Building a um leu hen, kimchi bol leu hen, ajing lou da, Korea te sei hoi di dan. Hita min ho lai chun nom mo kasah tho chu. Imachan pangpon ati ti langa eiho chu. Na tho e. Hijeh chun Pakai a kakihatsah nalai ti kasei nom in e. Pathen thangvah in. Nang jong mi naphah lel maithei na. Ahile mi jong naphah maithei, phah lel maithei chu. Chaga nahi a nanu le napa kisuhtah lou jongle. Tunia pen Pathen kahena, pen kalah ding ti nagel ngai kasan e. Ahile David chun ven, akihatsah jouva chu ipi abol uva. David chun Ahimelech chapa Abiathar thempupa jah chun, na thempu von ompho chu neihin choipeh tin ati ding chu. Ajeh chu alai naval chu, aji achate jouse kai mang ta, khol a kihal vam gam ta. Hiche chu hin choi in atil ahin choi tah u chu Abiathar. Thempu von ompho peh phat uva chu David in koi adoh a, Philistine te koma neihung panpi uvo, sepai jong akou pon, ven attack kabol ding ahin, Amalek mite hin kagam jouse eichompeh tauvin, ka in u mei in ahal uvin, kachate jong, kajite jong, abona keima tai, neihung kithopi uvin tia mihem koma khatcha asei lou pi chu. Koi koma asei a? Pakai Pathen adoh e. Hallelujah. Pathen adoh. Hitia asei chu, David in Pakai dohna anei e, ati chu. Hiche Amalek mite hi anung u del leng kaphah apha jou ding hinam, ti adoh chu. Adoh a kichehsel ding chu da. Taona kicheh lah a nasa loi ta chu. Hiche Amalek mite hi anung u del leng kaphah apha jou ding hinam, ati le Pathen in apet pet a donbut tah chu del in, del in, naphah apha teitei ding ahi. Del in, del in, naphah apha teitei ding, namite chun naga huhdoh ding. Na, Pathen thangvah in amen. Nahuhdoh teitei ding ati kit chu, tei ding hilou chun nahuhdoh teitei ding ati kit chu, hoi ding jeh in hiche jong chu. Del in naphah ding. Hijeh chun tuni hin Pathen dohna nei a, Pathen dong a, Pathen toh connection hoitah nei a, Pathen amasa koi ho hi, sopite ho, del phah del ding umpoi ti hi kaseipeh nom uvin ahi. Eiho Molnom phai jong, lhomcha khat jong leu hen phat khat le officer lentah tah um ding chu Pathen thangvah in le, ihung hou diu chu. Tua bon kiti ta hi, ihung hou diu chu. Hallelujah. Tua jong hi adan dan in um tho hi la. Ihung hou diu, phatthei hung chan diu, tu toh ihung vah den den lou diu. Ahivang chu koi ho hou ding ham tile, Pathen dong ho, Pathen a kingai ho, hung hithei ding ahi. Hijeh chun Pathen dohna nei del in ati jeng ahi. Tuni jong gentheina dimset nanei e. Nadammo jongle, dammo mo jeng mihem khat nahi jongle Pakai, i kati ding tam, nei damsah in tin lang. Pathen dong dong jeng la, kou kou jeng le chun Pathen in nasuhdam ding. Pathen thangvah in amen. Kum 2021 ahin, nang dia phattheina chang theilou nahi jongle, vangse nakisah jongle, Pathen toh kikom in navangphat ding tai. Kei hi kavangphat ding tai ti tai. Kei hi Pathen phatthei boh ahi. Ajeh chu Genesis langa Pakai in ipi asei a, keiman phatthei kaboh ding nahi. Abraham kom. Namin kakiphatsah ding ahi, tun mi het nahi jongle chun, phat khat le mi het nahung hi ding. Pathen thangvah in amen. Min hichepa hi thi ding ahitai. Hichepa vang hi future um hih e. Hiche ju nepa ahilou le, hichepa hi kavet na ahile, imacha hung hiponte ti ho jong hi, nakisem phat na ahile, Pathen nasatah a nasem ding tina chu. Amen. Pathen hi thilbol thei Pathen chu. Ihoupa Pathen hin, ven, bol jou ponte ati pon, kei toh ikithoa ahile, ijo ding ahi tina chu. Pathen toh nakithoa ahile najo ding ahi jeng, mihem dia hithei lou na chu, Pathen dia hithei ahi jeng ahi. Hijeh chun eikisan jong. Kaga gel a le kahol lhut nai kagel lhut. Hol iga lhut ko, leiset chunga hol lhut kiti hi anem pen ahi. Kei khang a, 92, 93 kiti kum a chu hol, meihol bora khat na full bag ho khu 30 kikhom chu. Moirang bazar a. In poh suh chak pa ke. Hin ka kona pet na Moirang bazar chan kipu chu lampi a hung le go hung ju khu di jong, na satin jong kichoh jou lou, satin mala nung kihi vo. Polythene chang kichoh jou hi. I kitun le koima cha hung choh kit lou chu. Vom leng lunga thilha banga kitung kit chu. Meihol pu chu ko ha, avel sa ne ra ka va. Vom pu mial kipu chu, pa vom. Kihoi mo ve tu. Chilai tah chu ka kigel a, o, kei vang hi imacha hi pon nge ti hi ka gel chu. Ka sei lou vang a ka kigel na chu ka kigel sit da. Nang jong tunia hi na dam thei lou mai thei, na thep lou mai thei. Lekha them hi jong le chun, ven Pathen toh na kikop ma, Pathen toh na ki, Pathen na doh jing a, Pathen toh na pankhom a hile, ahi thei jing chu. Hallelujah. Hijeh chun billionaire, vannoi a mi hausa penpen ho hi lekha them khat cha umlou pi chu. Ahivang company, miching jouse, scientist ho jouse aman agui u hi, asuh a pen sah chu. Amen. Pathen thangvah in amen. Thil jouse hi Pathen in mihem chihna pe thei chu. Lekha them pa khu aching lou pi chu. Lekha them a, ale, officer ahilou le, sang tah tah lekha sim le, MA sim chai na, ju don don le, chu chu mingol hi chu la. Proverb bung 30 chang 1 na khun, ju kiti hi midai chave a pang ahin, khamna thia lop kiti jong kinah kibouna tah chu ahi lou ve. Koi koi jong le khamna thia lop chu miching ahipoi ti le ngol mai jeng chu la. Miching akiti phat le chunga kon ahi. Hallelujah. Pathen a kona ho hi miching kiti. Hijeh a del in na phah pa teitei ding ahi ti chu David in adel ta, adel a aphah pa chu Pathen thangvah in amen. Sepai 600 toh ache ta. Ale sepai ijat ham khat cha chol behseh uvin. Hiche Besor vadung galkai jou talouvin aum uve. Besor hi vadung min khat ahi ti dan chu. Vadung min khat ahin, hiche twi galkai jou le 200 chu adalha uvin, na adang se chu adel kit u chu. Adel kit uvin, ahile, beta, jingkah khovah lhah pen a, Amalek mite chu asat pen chu David hin. Ajing nikho nilhah chan gei asat chu, ni ni chu la. Nasa mong mong lou vang gal hat chu la. Tam le thut tam thu hilou gal jon hi. O, lhomcha khat hijong le chun, na insunga ven, neilel jong le chun, mi ni cha jong le chun, na tao khom hon ahile, nangni puma chu, Jesu ahung jao le mi thum nei u chu, gal jon um jing, Pathen thangvah in amen. Pathen alunglhai le, i melmate chu ajamsah le kichai. Hijeh a Syria sepai ho jong chu, ijat na thao na ne, Sennacherib sepai ho chu 170,000 chu la. Ipi sia Hezekiah lengpa. Jehoshaphat lengpa. Themkul mun uva Pathen avahchoi uva ahile, jana Pakai vantil kipandoh a, ven Sennacherib sepai 170,000 lang atha chu la jan kah a, ama le ama kisatsah jeng e. Pathen alunglhai le chu chu. Tuni jong Kukite, i kigel setset vang uva hi. Pathen hi number one in kikoi thei hen lang, Pathen kisulunglhai le, koima cha i do jou hih ve ta. Israel bon gam khu ti cha khat ja koiman, vannoi a country jousen aja pen hi khu la. Ipi jeh ham, ajeh chu Pathen in ka mite ati khu la. Eiho langa Sabbath ho vang kasei naipoi o. Eiho langa Sabbath ho hi Israel lhem hi bou chu. Ijat in sei jong leu hen, alhem hi bou ve. Aten lele u hi achat chomna. Hoilai ham khat aten. Na, phachom hi ve ta. Gal di bou chu. Israel them kilhen ni le jao hi ve ta. Israel hinau le Bible thu neo khat beh ijao hi tiu na mi amahon. New Testament chu apom hi va hijongle Torah kiti pa na. Pentateuch kiti pa. Lekhabu nga, Genesis, Exodus, Leviticus, Number na. Hicho jouse khu amahon achepi. Eihon ichepi lou pi uva. Eiho hi, hoiya hung kipen hiu ham ti chu, gel le Asia pen a hung kipen hi. Na, eiho mingen khu la, Southeast Asia, eiho mingen chu la. Eiho jong unique deh lou. I custom a kibang tam a tam jeng India cheng kit a India te jong kibah nau ding se. Tunin sopite ho, igel diuva pha chu, Pathen in ven, Pathen alunglhai ahile, na melma jong chu aman direct a asat thei ti kasei nom e. Tunia hi melma lenpen hi koi ham ti ahile, Satan hi chu. Na melma lenpen hi Satan hi jeh ahi, Satan nasatna dinga hi, ichate ho jouse hi gal hinga akei kei jeng chu, tua hi gal hinga akei chu. Ijat na keidoh hita, ju mangcha, kani mangcha, ganja mangcha, daplou vai mangcha, akei kei jeng. Sum vet lel jeh a keimang loi. Ahile jat chom chom a keimang loi aumin, hiche a kona hin nang hi itobang nahi ding ti pa hi kaseidoh nom in sopite ho. Del leng kaphapa jou nadem. Igenthei nau jeh ahi, lungthim jong hoilou. Gam neilou ho pan ahou thei le, ipi dinga eimite hou thei lou ham ti pa hi gel u hite na. Gam hiti ti um a, hoitah gunchu tah a, min pung get atoh e, min nikhat a pung gup sung natoh le, nangin pung 10 sung natoh a, kum lhung keiya thil khat naboipi ahile, itin na inchen da dem kati chu. Thangtom tang. Amen. Thangtom ngai chu la. Cooperate jong nabol ngal ngal le, 60,000 beh, lakh khat beh tu tama. Chuchu le kum khat a cheng ni ni khon le chu nahou ta chu la. Eiho hin phung sagi kakitu kit le. Phung 20 kitun tin kitao kit chu boi me. Lung in aneh le, lung atam behseh kiti kit ve. Mot katu lai uva hi, kapute khat ipi sia. Mot tu tahih bou, 93 tai Jesu hung tai. Naneh men lou diu. Naneh men lou diu, ti phat chu katu thotho uva le. Lu rapture la lhung lou, aman la ne lou. Ama vaicha cheh cheh in keihon kajoh u kit u ta chu. Tuchan a lhung nailou. Anga tho hi. Mi khat in ipi sei kit nam tile, nahon Bible nanit hih ve. Bible in lunggil hih uvin. Vakhu hon jong ane nauve, vacha ho jong. Na, changla tu pouvin ahi va ane nauve. Ipi a nalunggim u ham, ati. Amo mu ma le thi ding chan e kila. Na, Bible a la khel chu la. Bible in ven, vacha ho pon ven, atu lou pi chu ahi vanga. Pathen in amopi lou chu, ahol lou chu. Hol ngai chu la. Che ngai chu la. Kum 2021 nan jotna ding ahin. Pathen toh kikop ma, Pakai, dal leng kapha pa jou ding na. Nachate jong Pathen thu hil in. Na, ihil diu. Ichate jong Pathen thu hil u tin. Chutah le, Pathen thu ihil keu chei louvin, mi iphah hinam ti gel u te. Nin ve vo. Mi naphah hinam. Min abol doh thei le kei jong kabol ding ti ngai chu. Min car achoh le kei jong kachoh ding. Min jong ahou thei le, hiche building khu phat khat le kei jong kasah ding ti. Amen. Hallelujah. Asei tong u, hallelujah. Hiche beh chu ta. Hallelujah ta hat pen chu. Tin ala. Tho dan dan in chuti. Na, thangtom ngai chu la. Hia chu thangtom lou chu hithei. Mi thangtom chu la. Tua pat a kum 7 hoitah a upa punna toh ahile, hithei teitei ding. Hallelujah. Pathen thangvah in, amen. Chuchu chu kikah ding. Papa, nga ngam nai lou le, kau ne thang o, kau ne thang ma cha tam kichai ta. Ahat vangin nama hi mi hat nei chu. E, kati, mi nasa momo nahi. Ahivang tu hi namaho hi aphat un na. Hung hen tauvin ahi ti te. Khangthah na ho kasei na chu. Jinei jong leu hen. Gol ho jong kipen jeng ta. Tukum a natao ding tai. En ngol in taovin la hoitah in Pathen dong in kati chu. David in Pathen adoh ahi chi khel lou. David in Pathen adoh jeh a, Pathen answer abol chu. Apet pen a del in, naphah pa teitei ding ahi. Naji nachate jouse naven nanei nagou jong nagale lhatdoh ding ahi. Nahuhdoh ding ahi ti chu la. Pathen assurance apeh tah chu. Chen del in ati jeh a chu, ache a del ahile. Ven, achate jouse, ajite jouse, neigou kichom jouse an le kipuh chu. Pathen thangvah in, amen. Akana, alhiso lai chun umden le boi ding ahi. Aha, ka va chun nga hi an ka chu nga tahih le boi ding ahi. Aka chu adalhah a, apohnatna jouse chu ama le ama a Pathen min in, a Pakai, a Pathen min akihatsah nalai je. Akitilkhou ve. Mi ni tilkhou ding le mo nu po te o. Min nahung tilkhou jing kei hi beta. Kei hung hin ven mi jouse katilkhou jou lou pi chu. Ahivanga katilkhou jou lou, nangma le nangma kitilkhou ta. Nu ve hi. Pathen beta. Pathen akinem in. Chutile nom ding ahi. Pathen ana kingai popo uva le thil jouse hi aphat nom din katahsan in ahi sopite ho. Athi nom loi um chu. Tumasang chun ka sermon YouTube a koi uvin, Henglep area Youth Crusade Camp, area camp a chun, kicha hih in, lungthoi hih in ti kasei in. Hiche khu YouTube a upload nan bol uva ahile, angai khat hin call in bol chu. Nupi khat hin call an bol in, Oi pu, pao gin nahi. Kiphalam le hila na number kan holdoh a, koi nahi jong kamu khapon. Ahivanga na sermon jeh a hi kei kahinkho kithah ahi ti chu. Na sermon hi, sermon nabolna chu mi khat in thot in. Ahile, thi dinga kakigel hi. Service kanei ji, oja kahi. Ahile, kaji jong service ahin. Ahivang kahung kitomo tauvin bet le tham ji hin. Kahinkho hi thi ding lele kagel tai. Eima le eima hinkho kilah a, thidoh ding ti hi kagel a, kinepna mong mong kanei lou hita. Ahivang hiche message kangai a, kicha hih in, lungthoi hih in ti. Na sermon kangai phat na hi, ven Pathen eihoupi, hichea kona kahung kisem thah e ti chu Pathen thangvah in. Amin vang seipong te sopite ho. YouTube ivet nauva ahile sermon ho ve tau. Pathen thangvah in man. Na, sermon ho ve tau. Ahile vahchoi la ngai ta. Lekha sim teng u jongle apha chom chom sim in lang. Thuphalou ho poha sim in. News jong hi vet vet ahile thu lah lou tam a tam. Kinahna ding in, lunghanna ding in. Ichang in hung kichoudoh ji ve te chang. Chua sanga news la news thupi pen Bible hi Pathen thangvah in man. News hoi pen ihinna ding chu la, idamna ding ahi. Ahile hiche hin, Dalit nati pa hi sopite ho, mi phajou pouve o, gel uvo, ven, adam thei louva operation kibol ding, tamtah na kibol jou lou um chu. Camp kabolna le crusade kabolna khat ahin, nungah khat in ipi sei kit ham, Oi pu, nei taopi teitei, he u nei taopi teitei hin, hoitah jeh chu kei kakel na hi. Kakel hi ana hitai. Ahile doctor hon kian in atiu hin, ken vang sum kanei poi, nei taopi nati chu lungset um ji dan u. Abang khat chu kakoma hung ji a, camp ibolna mun a chu nei taopi in. Ajeh chu kei hi gilpeng na appendix kahin, pohkeh agoi tai. Ahivang sum kanei lou jeh uva, kagenthei jeh uva, kakiat jou lou hi ti loi um chu. Kagel a le, leiset hi boina dimset chu na. Anom ngen ngen atoh lou ding chu. Hahsat jong atoh ding hi. Pathen koma en ngol pumin taovin lang Pathen dong in na. Pathen nadoh ahile. Pathen na suhdam ding chu. Hiche kaga seidoh nom chu, sopite ho, damna hi Pathen a chu. Tua tupa Lalboi jong hi mi, ama jong tammo pupa service an ji ahi. Kata nin taopi uva ti phat kingailu val na service la mu lou. Kitao tao jing a chu. Ina pen a. Haijang kium lai. Itiam tile, sopite ho, idamsah Pathen a sumil thei hilou na, itia ithi ding hung na kit thei na. Sopite ho, tua bang jong chu, dam tamtah imu uvin na, kei jong kadam in, kathina dinga, kathi louna tam in, Pathen in eihuhdohna tam in, Pathen kathangvah e. Jan khat nga gari hung kiha, hung kitol ji pho, Nagaland a pat a Manipur in jot na hile ban di ji a, jan khat a kei changsah hung kihe kiti chu, airport dunga kan he phat le, bei khat kana imut kha chu, chiva chu kibol khe kithi di dan. Kahung le kakit chu la. Lamjan jeh a khun na kilhei lhei dan chu. Imit chu hahna chu ahi banga kimu talou chu la. Ahi mu kimu chu. Thina dia tamtah Pathen eihuhdoh ahi keu. Hijeh chun abang khat chu lekha them theilou kium chu. Koipa ham khat in, 1998 nati ho kahethei mong mong hi e. Ipi nasei nam kahethei. Cheu chu umda lou chu na, mi mol kium chu la. Abang khat chun ven, mi ni kihou da hi vang mong mong aumpoi ti, vang aumpoi, mihem in atoh ahi la ni e. Hallelujah. Mihem a phat tho phat phat na, alung adih a, Pathen adoh popo va hile, jum lou ahi. Khangtou teitei ding tina chu. Hijeh a David jong hin, Pakai adoh chu, thempu ampho ban chu neipe loi uvin, hin choi uvin. Pakai adoh chu Pakai, Amalek mite anung u tel leng kaphah pah jou ding na. Pathen in direct a answer bol chu, del in ati chu, del in ati lou chu na. Del in, del in, del in, naphah pah teitei ding. Pathen in pha nati le pha ahi jeng chu la. Ju nadon uva, nomtah a nalam uva, nomtah a nakinomsah laitah uva, attack apeh u chu la. Gal joh tamtah asat uva, ala gal a jamdoh chu lhomcha khat hi chu. Ven mi atampoi. Hiche sakol ham, sangong ham khat a jamna. Hiche bou chu jamdoh chu adang jouse chu apan thao chu la. Gal jona pi Pathen ahi. Tunin namelma hi Satan ahin, veichat na jong hi namelma chu la eiho da hi. Iveichat behseh le napha kitong lou chu. Tuchung jong hi haosa leu hen, evangelist pu jong hi themkhat beh nahuna lou diu ham na um dan chu kati. Kei kahi jeh lou, kei lou, mi nakou phat u jongle, o, oi pu, ahiloule Pakai lhacha pu, ven nacha donna ding cheh ahi, na insung a cheh nanei u, ti theina dinga khu ven inei lou le kisei thei kit lou chu aboi dan ahi na. Tahsa in cheng nalai hin, tahsa hing nalai nahi jeh a chu, nagil akhel le ima nabol thei lou ding chu vang ahi chu la. Bu naneh ngai nalai chu la, sum jong ngaicha nalai chu la, ale nachate future ding nagel ngai chu la. Tuni a hi 2021 ahung lhung tan, tarik 1 ni a hoitah a decision nala Pakai, ipi bol le pha ding ham. Nangma toh kakikop ding tai, nangman neilhonpi ding tia, natohna jouse, nathamna jouse, nathilgon jouse a Pathen apan ahile, nakhantou teitei ding tina chu. Hallelujah. Pathen in naumpi ding ahi, aumpi sa nahi. Ajeh chu keiman kaumpi jing uve ti chu la. Nalhaset phat jongle lhase hih in ti Pathen. Nakap phat jongle kap hih in ti Pathen ahi. Ale nakichat phat jongle kicha hih in ti chu Pathen thu hi hansan na ngan chu me. Tunia mi meisan ho jong kalungdong chu. Meisan lou chu. Leiset a hi mi hangsan ho chu a. Ana sai. Alexander kitipa, Napoleon kiti ho, Alexander ho jong hin na gal nasat lai uva na, ahat nau chu, itam tile hangsan, mi hangsan ngen hi chu. Eiho kihangsan lou chu ajo khat le. Alu kitu le, alu tu o, iti a le he, tu tu va lung tam behseh na, eineh ding umpon ti tin ngap jal pan be ta. Enemy, namelma nasi chu chu. Pathen in vang bol in, del in, nalolhin ding e. Pathen aum e. Hijeh chun nabol a nalolhin ding ti hijeh chu Pathen a vang na. Hia thangtom ta. Chang tomtah in hapena pom ding kahin tem uve sopite ho. Hichea chun kagel jin ahile, abang khat hi kingaisetna o. Melma len penpen hi eimite dinga veichatna hi chu. Eiho khothing jouse isum u hi koikhom jongleu hen na, mi haosa khat hi pha nailou uve. Khothum kigom jongleu hen, mi haosa khat kipha nailou. Jeff Bezos akiti pa, America, Amazon pa, Amazon CEO pa ho. Hiche pa neilou hi 200 billion US dollar nei chu. Amani jat hi ho. Mi tamtah in kinei lou hi na. Achih dan u. Amaho pi khu, vel lam sila kichim thang ve ti kija lou chu. Discipline chat chat, aphat chat chat, phat pa maisa dan u. Eiho hi, kati i veichatna ka TV kive ni lhum kit ve ta. As nom na lom lom e. Pota pota. Bol pe po kiven tin i mo mo le kium kit ve tho. Natoh dia tam no. Tua hi eiho khosa tong hoi nom sa sa. Natoh nau kahung vet le le jong le ki katha nom chu. Ama phat na i cha chom lang sai a kichi bu ja. Mun len deu um le kei jong kahung kipet nom thim chu, kipet nom ti kati chu. Sopite ho, mi nabol thei, nang nabol thei e, Pathen jal in. Hallelujah. Mi anei thei le nang jong nanei thei e. Pathen apan phat phat ding vang chu hi o. Hiche ven David hi akhopi u akihal lha a, ajite jouse gal hinga kikai vanga, Pakai jah a kihatsah a del jing Pathen. Pathen del e ati chu na. Pathen adoh jeh a chu Pathen toh apankhom jeh a hat jing. Nang jong tunia hi Pathen toh napankhom ahile, them hih jongle chu mi nahi thotho ding chu. Hallelujah. Abang khat vang hin, lekha them ho thu le le sei kei kasei nom lou pi chu. Lekha them ahipon, Pathen toh kikop ho kivahlel kahe khapoi. Hallelujah. Pathen toh kikop ho athase jong kamu khapoi. Pontho teitei. Kei jong kapenthah pet na kapot thoi. Pathen toh kikop kiti chu, losam jongle thil dang khat Pathen in lampi agon ding ahi. Lampi khat akikha le Pathen langkhat ahong e. Kei jong hi kavet na le kahinkho kanto hi. Ven, en mo leng kana tauve Pathen jal in. Na taona bu khat kana kisah chu katao ahile. Kataona mun ahung mudoh a chu kapu pan igaosap chu. Na in gap na thabak nabol a. Hilai hi thingnoi mi ho um nahi sah le cha al mi ho le bon vaitho diu ahi. Natho chu la, ipute ka hita igaosap. Ahivang igaosapna chu neokhat cha lut poi. Pathen toh kitho ho chu gaosapna, leiset gaosapna hi aumpoi ti thei chu. Amen. Pathen aloupi kati chu. Ahilou jong a chu itobang hung tam tile igaosap vanga chu kahung tao tao va dilsu katao tao le. Ven al mi ho hung jongle kei ningoh in kati chu. Aumdan chu kati na. Prayer hut kabol chu, bi kakisah a, gamla hi na, taona. Ajeh chu min isuhboi louna dinga taona mun ngai chu la. Tua vang hi kitao thei talou chu, kei kachate ni jeh hin itao jongle la hung kel hon na. Anu toh hoitah a kahung tao khom chai hon jongle, ibil poi hin thap tah la hung kel le deilou chu. Hiche umlouna dia chu, nangma vang natao tengle, na insunga lut in, na room a lut in ti chu. Kot kha in ati khu la na. Guhthima mua Pathen koma taovin, guhthima mua Pathen in nangma chu nasam di chu napeh ding ati khu la. Hitia min nasuhboi louna ding mun natao chu pha chu. Hijeh chun, tuni hin, en ngol pumin taovin lang phattheina thum tan. Natao lele ding ahipon, tong tahtah in ti jong kaseidoh nom e. Tong tah. Min aphah le kei jong, tun lolhing na kalolhin ding. Tunin hitin mi nuisang le phat khat le, Pakai toh kapankhom le, ka inchen thotho ding. Tunin, soma khat tamtah pe jou hijongle phat khat le vang, sang som sang ja kapeh jou ding ti ta. Hallelujah. Tuhin missionary chom jou hijongleng, phat khat le, ven missionary jong kachop jou ding, camp jong ken kalah jou ding, ti hin, taovin a thantom tah Pathen koma kilhan in, kum 2021 a hin, nang dinga nang kum hi ding ahi, Pathen phattheina boh ding ahi, nakipetna ding vang hi taona, Pathen thu a sumil hih in, Pathen in bol in, del in ati le del jing. Delin, napha pha teitei ding ahi, namite nagahuhdoh ding ahi ti Pathen ahi. Hijeh chun hatah a del tin, Pathen in ichan cheh uva din phatthei eiboh peh tauhen.